okupatsani nkhani ndine Sibongerezi Yambo kuyamba mitu yake. Akatswiri pa zandale akuti zomwe zochitika ku UTM zikuonetsa kuti mchipanichi mwabuka kusambana. Asungwana 211 nkhotakota zaka zapakati pa 10 ndi 19 omwe atenga mimba miyezi isanu umodzi yapitayi apezeka ndi kachirombo ka HIV. President Chakwera avomereza kuti kusowa kwa nyumba ndi vuto mdziko lino, koma boma lawo luchitapo kanthu pofuna kuthetsa vutoli. Ndipo nthambi yona zolowa ndi kutuluka yalengeza kuti iyambanso kugwira ntchito yokonza ndi kupeka ziphaso zoyendera pasipoti ku ofesi yake ya Mzuzu. Tsopano nazi nkhani zimwatsatani. Akuluakulu za umombo mankhula kuti asungwana 211 azaka zapakati pa 10 ndi 19 omwe atenga mimba kuyambira Januwale kulekeza Juni chaka chino apezeka ndi kachirombo ka HIV komwe kamayambitsa AIDS. Mkulu woona za chinyamata pa nkhani za ubereki ku ofesi za umoyo mbomali a Joseph Chizale wavomereza kuti izi zisonyeza kuti ndikuyenera kuchilimika pofikira chinyamata ndi uthenga wamomwe angadzitetezere ku matenda akatha msinkhu. Winston Kaimira andi zambiri. Asungwana okwana 3654 azaka zapakati pa 10 ndi 19 boma la Nkhotakota akuti atenga mimba kuchokera Januwale kufika Juni chaka chino. Mkulu woona za thandizo la zaubereki lopita kwa chinyamata ku ofesi ya zaumoyo mbomali a Joseph Chizale wati mwa asungwanawa 211 apezeka ndi kachirombo ka HIV. Mpira wa miyendo komanso amanja omwana wakonza pofuna kufikira chinyamata ndi uthenga wamomwe angapezere thandizo la zaubereki komanso kudziteteza ku matenda opatsirana pogonana. Panopa tili pa 46% ku nkhani za mimba za ana achichepere, so mukhoza kuona kuti nambala yoyo ndi yayikulu kwambiri. So tikuyesetsabe kuti mwina nambala iyi titsitse chifukwa ndikuti zinthu zizili bwino. 46 ndi ambiri ndithu ndetu kuyesetsabe kuti mwina titsike tizifika kumwina mmateni bola, koma sikuti 10 yo tikumfuna. Tikuyesetsabe kuti mwina titakhala pa 0. Ndipo a Moses Kaluvi ndi wachiwiri kwa mkulu wa LC ya dera ya Nkhotakota yomwe inakonza masewerowo. Boma la Nkhotakota muli vuto lena kuti ana akusira sukulu pa njira, komanso muli kuchuluka kwambiri nkhani yokhuzana ndi kutenga mimba ana achichepere. Ndiyo mati ukayitanitsa pongoti bwerani pakumavuta kuti anthu achabwere pamodzi. Ndi chifukwa chake ifeyo ngati Radio Nkhotakota ndi bungwe la TRP tinaona kuti ndi bwino kuti tipange zoti zimene zingakope anyamatawa kwabweretsa pamodzi. Wireless ya Nkhotakota ikugwira ntchito ndi bungwe la Developing Radio Partners pofikira achinyamata ndi uthenga wa zaubereki komanso momwe angadzitetezere ku matenda opatsirana pogonana. Winston Kaimira, Zodiac, Nkhotakota. President Lazarus Chakwera avomereza kuti kusowa kwa nyumba ndi vuto lalikulu mdziko lino, koma boma lake luchitapo kanthu pofuna kuthetsa vutoli. Iye amayankhula kuti Lilongwe mawu pomwe amakhazikitsa ntchito ya Malawi Housing Corporation yomanga nyumba 250,000. Chipani cha UTM chati chinenabe kutsogoloku ngati chipange ubale ndi zipani zina pokonzekera chisankho cha chaka chamawa pomwe chathetsa ubale wake ndi zipani zomwe zili mgwirizano wa olamula watonse. Mneneri wa chipani Felix Njawala amayankhula izi pa msonkhano wa chipani ku Mzuzu dzulo, pomwe wati chipanichi chikudziwa kuti chini nkhani zingapo kuphatikizapo ya utsogoleri zomwe watsatira kufuna adziwe ndipo afotokozera posayidwa apa. Uwu ni msonkhano woyamba wa chipanichi chimwalire mtsogoleri wake a Saulos Chilima, ndipo akuti ichitika mzigawo zonse za dziko lino powakumbukira Chilima. Steve Zimba andi zambiri. Osaopa mokupemphani ndisanayankhule tingoyimira 30 seconds yokha, moment of silence ya SKCPN. 30 seconds. Chipani cha UTM chachita msonkhano wake woyamba ku Mzuzu chimwalire mtsogoleri wa chipanichi Dr. Saulos Chilima pa ngozi ya ndege yomwe inachitika pa 10 Juni chaka chino. Akuluakulu a chipanichi anali nawo pa mwambowu, koma omwe sanaoneke ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi Dr. Michael Usi.
akuluakulu a chipanichi analongosola zina mwa zifukwa zomwe akuti zawachititsa kuti atuluke mu mgwirizano ndi chipani cha MCP. Yemwe amalankhulira chipani cha UTM a Felix Njawala anati mwa zina atuluka mu mgwirizano kamba kuti amalephera kufunsa mafunso pa imfa ya mtsogoleri wawo. Mlembi wamkulu mu chipani cha UTM Patricia Kaliati wafunsa otsatira chipanichi kuti adekhe osatsata zomwe anthu ena akunena pa matsamba a mchezo. Omwe angolowa kumene chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe, Anomani Chiumya ndi ena mwa akuluakulu a chipanichi omwe anali nawo pa msonkhanowo. M'malo mwa zodekha ku Mzozo, ndine Steve Zimba. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati ngongole ku bungwe la NIF likuyenera kupindulira Malawi aliyense posatengera chipani chomwe amatsatira. Dr. Usi wati pakadali pano boma ladzipereka kutukula miyoyo ya anthu am'madera akumidzi kupyolera kupereka ngongole zopanda chikole kudzera ku NIF. Iwo anena izi m'boma la Phalombe pa msonkhano wa ndale omwe unachitika pa likulu la mfumu yaikulu Kaduya. Nthambi yona zolowa ndi kutuluka mdziko muno yalengeza kuti iyamba lero kugwira ntchito yokonza ndi kupereka ziphaso zoyendera passport ku ofesi yake ya Mzuzu. Mneneri wa nthambi ya Wellington Chiponde wati kuyambiranso kwa ntchitoyi kuthandiza anthu okhala m'madera akumpoto kuti adzitha kupeza thandizo la chiphaso choyenderachi mosavuta. Nawo Achiponde. Ndizoonadi kuti nthambi yathu yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno iyambiranso kupereka maservice amenewa okhudzana ndi mapasipoti ku chigawo chakumpoto kudutsira ku maofesi athu aku Mzuzu. Ife ngati nthambi tikuzindikira kwambiri kuti chiwerengero cha anthu omwe akufuna ziphaso zoyendera za mapasipoti ndi chochuluka kwambiri padakali pano, ndipo anthu a chigawo chakumpoto amayenda mtunda wautali kuti apeze maservice amenewa ku ofesi zathu za kulilongwe kapena ku Blantyre. Pofuna kukwaniritsa masomphenya athu omwe department yathu ili nayo yoonetsetsa kuti tizipereka maservice amenewa kufupi ndipo pomwe anthu akukhala, nthambi yathu iyambiranso kupereka maservice amenewa ku chigawo chakumpoto ndi cholinga chothananso ndi mavuto ena amene anthu komanso ngakhale nthambi timakumana nawo pomwe tikupereka maservice amenewa mapassport. Mona nkhani pano pa Zodiac Mundine sipongerezi yambo tonenso mitu yake. Asungwana 211 ukhalakula zaka zapakati pa 10 ndi 19 omwe atenga mimba miyezi isanu ndi mmodzi yapitayi apezeka ndi kachirombo ka HIV. President Chakwera wavomereza kuti kusowa kwa nyumba ndi vuto ali ku mdziko lino koma boma lake lichitapo kanthu pofuna kuthetsa vutoli. Nthambi yona zolowa ndi kutuluka yalengeza kuti iyambanso kugwira ntchito yokonza ndi kupereka ziphaso zoyendera passport ku ofesi yake ya ku Mzuzu. Ndipo bungwe lomenyera ufulu wa ana la Eye of the Child lapempha magulu okhudzidwa kuti alimbikitse kuphunzitsa makolo njira zabwino zolerera ana. Bungwe lomenyera ufulu wa ana la Eye of the Child lapempha magulu okhudzidwa kuti alimbikitse kuphunzitsa makolo njira zabwino zolerera ana zomwe zingathandize kuthetsa nkhanza zomwe ana amachitiridwa. Popa mpando wa bungwe la Desire Namachotsa wanena izi ku Lilongwe pa sukulu ya primary ya Chizumbi komwe komwe ati kulera ana moyenera nkofunika chifukwa kumathandiza kukula mwaulemu osati momwe anthu ena kuchitira nkhanza kwa anawo. Western Guda alipatsa ripoti ili. Anamachotsa adandaula ndi khalidwe lolangana mopyolera miyezo monga kukwapula kapena kuyambana chakudya ngati zilango zomwe zachulukira zomwe ati nzonyanyira ndipo angathe kumangidwa nazo mwa malamulo. Iwo ati pafunika kuphunzitsa makolo za ufulu wa ana komanso njira zabwino zolerera anawo ngakhale atalakwitsa pofuna kuonetsetsa osati kuti akhale omvera chabe ayi komanso kuti azimvetsetsa kulakwa kwawo ndi chifukwa chomwe ayenera kukhala omvera. Kwakuza bwinobwino ana makolo ena amapezeka zoti anati akwamenya kwamana chokudya kwamangirira mu mtengo kuti akwapanga chani akwapanga punish pa zina zake zimene apanga. Ndiye titaona potengera ma mission yathu ngati Eye of the Child kuti kwenikweni timakhala tikuyang'anira kuti mwana mutikhale mu dziko monena kuti ana they are not abused. Mmodzi mwa makolo
a Francis Chiniko wati ana masiku ano akukula mopulukira ndi modalira makolo muzonse kamba ka njira zoyeyeka zowalerera zomwe anthu akutsata, komabe wati makolo azipeza njira zina zabwino zolangira ana pa mavuto aliwonse omwe angakumane nawo, kwinaku akulemekeza ufulu wa anawo. Nkhani zimene za timakambirana papa zimene ineyo ndazimvesera ndaziona kuti ndi nkhani yofunikira kwambiri kwa ife makolo komanso ana athu, chifukwa ife makolo tinali ndi umoyo wina wake umene tinali nawo pa nkhani ya maufulu. Ana akalakwitsa tinalibe ndi mpata kuti tingamuyitane mwana kuti mwana khala yapa kuti izi zimapanga zakuti, izi mapeto wake zimabala zakuti, maganizo amene ife makolo tinalibe. Bungwe la Eye of the Child lati likuchita misonkhano yotere kamba ka nkhanza zomwe ana akhala akuchitiridwa pongotchulapo kubalaka komwe posachedwa pa mwana na muzondotsa atamumangirira, zomwe ati makolo atalangizana modekha zingathandize kuti adzikula ndi khalidwe. Tine Western Guta kulilongwe. Unduna za ulimi wati matani 94,000 afetereza afika mdziko lino pokonzekera ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya chaka chino. Nduna za ulimi asamkawale yati kuonjezera kugula fetereza, boma likumalizitsa ndondomeko yosankha kampani zomwe zithandize pa ntchito yogawa ndi kugulitsa zipangizozi. Ndipo tili mwalemba Elijah Pompo. Nduna za ulimi asamkawale yati pakadali pano boma lapeza kale kampani zomwe zidzanyamula feterezayi kupita naye m'madera osiyanasiyana mdziko lino, komanso kuti ndondomeko yogulitsira zipangizozi kudzera pa intaneti ayiyesa kale. Komabe akawale sananene kuchuluka kwa alimi omwe apindule ndi ndondomekoyi chaka chino, komanso kuti ntchitoyi iyamba liti. Tidziwa nambala yomaliza yeniyeni tikakhala kuti tamaliza timati ma contract negotiations pamene volume imakwera imathanso kutsika, koma zonsezo tikamaliza kutanthauza kuti the final figure ma beneficiary komanso tsiku lapanga launch tikufotokozerani. Iwo amayankhula izi pamwambo omwe bungwe la One Acre Fund limapereka tsatanetsatane wali momwe bungweli lawakhululukira ngongole ya mbewu komanso fetereza yomwe anapatsidwa chaka chatha koma sanakulole bwino kamba kang'amba. Alafu Mumtsitsi ndi mmodzi mwa akuluakulu bungwe la One Acre Fund. Alimi amene watu akubwera kuchokera ku nyengo yovuta kwambiri imene anakumana nayo sanakolole kudya chokwanira chifukwa cha ng'amba imene anakumana nayo. Kutengera ndalama zimene alandira dziko lonse la Malawi ino ndiye kuti tapereka ndalama yokwana 3 billion kwacha kufikira alimi opitirira 109,000 kuchira dzulo kokha kuno tikamba za alimi okwana 12,000. Pamwambowu alimi mdziko lino anawachenjeza za mvula yochuluka yomwe ikuyembekezeka kugwa mu nyengo ya mvula ya chaka chino, ndipo kuti alimiwa atsatire njira zina zomwe zingachepetse mavuto omwe angadze kamba ka izi. Bungwe la Wildlife and Environmental Society of Malawi WESM lati zinthu zachilengedwe mu Chia Lagoon mboma la Nkhotakota zikuonongeka kamba ka mavuto monga kuchita ulimi moyandikira malowo. Mkulu wa project ya Chia Water Bird Management ku WESM Achifundo Daleni wati ulimi monga wa mpunga kudzetsa kuchulukira kwa doti mu Chia Lagoon ndi kusokoneza zachilengedwe. Padali pano bungwe la WESM lambogwiritsa ntchito masewero osiyanasiyana kufikira anthu ndi uthenga. Wilson Kaimira andi zambiri. Zomwe bungwe lona zosamalira zachilengedwe la Wildlife and Environmental Society of Malawi WESM lanena zadza pomwe alimi ochuluka amagwiritsa ntchito malo oyandikira Chia Lagoon mboma la Nkhotakota pa ulimi wa mbewu zosiyanasiyana. Mkulu woyang'anira ntchito yomwe cholinga chake ndi kusamalira Chia Lagoon Achifundo Dalileni wati izi zikuyika pa chiopsezo zinthu zachilengedwe kuphatikizapo nsomba. Adalileni anena izi pa bwalo la zamasewero la Chalunda kwa mfumu yaikulu Nkhanga mbomali pomwe bungwe la WESM linakonza mpira wa miyendo komanso amanja ngati njira imodzi yofalitsira uthenga wokhudza kusamalira zinthu zachilengedwe mu Chia Lagoon. Anthu ambiri ayika minda yawo atsegula minda yawo mozungulira nyanja imeneyi pali mpunga pomwepa popeza kuti pali madzi ndi nthawi zambiri mejeni madzi amatha kukokoloka kugwera mu nyanja muja ndi zimene zimapangitsa kuti nyanja ija isakhale yotetezeka kwenikweni komanso nyama zina za madzi muja zimapeza zimakanika kukhala ndi moyo. Mmodzi mwa akuluakulu a ofesi yona za nkhalango mboma la Nkhotakota a Dave Bonongwe komanso mfumu yaikulu Nkhanga anayamikira WESM kamba ka ntchito zosiyanasiyana posamalira malowa. Zimene zizi zikupereka kuti tsogolola ana amene akubadwa kumene azione mmene tisamalira chilengedwe. Tayenda madera osiyanasiyana amene tikupanga misonkhano yambiri posamalira chilengedwe.
ndipo chilengedwecho chikusamalidwa panopa zinthu zikuyenda bwino. Pulojekiti ya Chia Waterbed Management akuyigwira ndi thandizo la UK Aid kudzera ku Darwin Initiative. Winston Kaimira, Zodiac, Kotakota. apaso ndiye mapiro pa nkhani